gerðum líka rannsóknum sko hvort að rafbílavæðing væri yfir höfuð hagkvæm fyrir þjóðarbúið. Og okkar niðurstöðu sýndu það að til lengri tíma þá er hún vissulega hagkvæm. Og þá bæði sko fyrir ríkið og sjálfsögðu fyrir heimilin, þau spara fullt af peningum og svo náttúrulega þessi risastóri ávinningur í loftslagsmálunum. Velkomnir kæru hlustendur í rafbíla hlaðvarpið. Ég heiti Tómas Kristjánsson og er stjórnandi þáttarins í dag. Hjá okkur er hún Lovísa Árnadóttir, upplýsingafulltrúi hjá Samorku. Sæl, veistu? Sæl. Við ætlum að ræða hlutverk Samorku og framtíðasýn. Hvað geturðu sagt okkur hlutverk Samorku? Já, Samorka eru samtök orku og veitufyrirtækja í landinu og þetta eru það bil 50 aðildarfélög sem eru staðsett og starfa víðsvegar um landið. Þetta eru þá náttúrulega stór og lítil fyrirtæki, við erum með orkuframleiðendur, við erum með dreifingafyrirtæki, flutningsfyrirtæki, við erum með hitaveitur, vassveitur, fráveitur og rafveitur náttúrulega. Þannig að þetta eru svona fjölbreytt fyrirtæki, en öll eiga það sameiginlegt að þau eru náttúrulega lykil, eða munu leika lykil hlutverk í þessum orkuskiptin sem framundan eru, þannig að það er sennilega af hverju ég er hér í dag, sko. Mm-hmm. Aðeins að ræða þetta. Já. Hver er svona ykkar sýn á rafbílavæðingu í framtíðinni? Er nóg til að rafmagni? Hvað þarf að gerast betur? Já, þetta er auðvitað að mörg á huga. Þetta er ótrúlega stórt og spennandi verkefni. Uh-huh. Og okkar aðaldafyrirtæki hafa aldeilis farið vel á stað í þetta og hafa tekið þátt með langt skeið með staðið öflugum greiningum og rannsóknum og fjárfestingum og lagt þannig svolítið sittamarkum í að byggja hérna hleðslustöðar og fleira og það er ílega þess vegna sem við erum komin bara með nokkuð góða innviði nú þegar fyrir er rafbíla og svo hafa þau líka þróað og svona komið á fót framleiðslu og öðrum reyningur orkugjöfum svona í formið rafeldsneytis og lífeldsneytis og það er að segja vetni, metanól og fleira. Mm-hmm. Þannig að við erum lögð á stað fyrir þó nokkru en það eru þetta mikið eftir, það er ennþá náttúrulega þó við séum að standa okkur mjög vel svona heilt yfir í fjölgun rafbíla á götunum þá betur má en dug og skal sko, það er meiri hlutin eftir. Mm-hmm. Þannig að okkar fyrirtæki og við erum svolítið að skoða hvernig við hröðum þessu, hvernig við ætlum að gera þetta af því það er að rosla mörgu að huga. Já. Eitthvað sem að stjórnvöld ætti að hugað, gera betur? Já, þau hafa verið að gera ágætlega með alls konar kvata og við svona höfum talað það sé nauðsynlegt að þeir haldi sér til þess að fólk svona sjái enn meiri hagi því að skipta yfir í rafbíl eða einhvers konar reynorkubíl. Mm-hmm. Og það þarf auðvitað að passa vel upp á að allt regluverk í kringum orkuskiptin sé til þess fallið að liðka fyrir þeim og það á bæði það til dæmis getur átt við þessa kvata en líka bara að það sé svigrúm fyrir fyrirtækin að bæta flutnings- og dreifikerfi og þá sérstaklega kannski dreifikerfi með því að liðka fyrir alls konar þeim kerfisbreytingum sem eru nauðsynlegar þá þarf við þetta að sjá til þess að sé til næg græn orka fyrir þetta allt saman það er alþingis að sjá til þess. Þannig að það er mjög margt sem að stjórnvöld geta gert til þess að hjálpa okkur að komast inn í þessa grænu framtíð sem að þau vilja svo sannarlega vera í. Sko. Já. Ykkar plön næstu 10 árin, hvað segja þau að það verði komnir margir rafbílar á götuna? Erum við bara að tala með þessa 100.000 rafbíla sem að Parísar samkomulagi skekkar okkur til þess að gera eða sjáu þið fyrir ykkur að þetta gerist fyrr? Sko, ég held að eins og staðan er núna er það svona kannski official markmið, Parísar samkomulagi, byrjum á því. En svo eru bæði stjórnvöld í dag og væntanlega þau sem að svo taka við eru komið með stærri markmið og við sjáum í bara nýju útgefinu orkustefnu fyrir Ísland, ég veit ekki hvort þú kannast við hana. Það í fyrsta skipti er búið að gera svona orkustefnu, bara hvert stefnu við í orkumálum til ársins 2050. Já, þetta ekki orkuspá? Nei, þetta er nefnilega, það er annað. Það er sem sagt nefnd sem að spáir fyrir raforku þörf í landinu, en þetta er sem sagt bara stjórnvaldsplagg. Okay, vinnið í þverpólitísku samstarfi sem er risastórt skref að ná einhverju svona sýn hvar við viljum vera eftir x ár í orkumálum í landsins. Mm-hmm. Og það er niðurstaðan svo að árið 2050 verði Ísland jarðefna eldsneytislaust. Mm-hmm. Það er náttúrulega geggja markmið, risastórt verkefni, ótrúlega spennandi og það þurfum að róa öllum árum ef við ætlum að ná því en við getum það.
Mm-hmm. Þannig að, sko, bara það að Ísland verið jarðefnaeldsneytisnaut 2050 er bara á morgun, líkum við, sko. Þetta er náttúrulega tíminn, líður ótrúlega rætt. Það er ótrúlega stutt í það, já. Ég, það er ótrúlega stutt í það. Með hvað það mikið að gerast. Akkurat, sko. Þannig að, hérna, það eru þetta stóra markmið núna og við sjáum það að, hérna, í aðdraganda kostninga þá eru, voru framboðin svolítið að setja það á dagskrá að gera hlutina enn fyrr. Ísland verið jarðefnaeldsneytislaust, sko, 2040 og alls konar svoleiðis, þannig að Metnaðurinn er virkildi staðar hjá stjórnvöldum, en það þarf líka knýja að fylgja kviði og aðgerðir að fylgja. Mm-hmm. Já, athyglisvert að þessi umræðum stjórnvöld, sko, því að nú er til dæmis umræðan um rafbíla verður stundum svolítið pólitísk, svona milli fólks, en sko, það má ekki gleyma því, að því að alveg svo komst inn á þann, þú veist, það er ákveðin þverpólitísk bara samstað um ákveðna hluti, og sko, til dæmis eins og fyrsta frumvarpi sem var lagt fram hérna 2012 niðurfelling á gjöldum fyrir rafbíla eða hreinorkubíla, þetta var bara samþykkt einróma alveg svo allar aðra lagabreytingar sem að koma að þessu þú veist, þannig að samstaða alþingi virðist að vera algjör þegar kemur að sem sagt, rafbílum eða hreinorkubílum en samt í umræðinni virðist þetta stundum vera pólitískt mál, sko. Já, hvernig þá? Hvað menur bara, maður heyri svona frá, þú veist, þessum örlitla greinandi minni hluta, það er gott orðhjáðunum, já. Maður heyri oft, sko, bara að hérna, þeir menga svo mikið rafbílarnir, þetta er svo, það er svo hræðilegt hvernig þetta er búið til og umhverfisporið og allt þetta dót, sko. Þú veist, þetta er náttúrulega bara tölur sem að fólk er að vitna í sem eru bara teknar af einhverju YouTube síðinni, sko. Þú veist, þetta er ekki raunverulega rannsóknir, mm-hmm. enda hefur maður oftur eða því, sko, að kolefnisspor var aldrei rætt fyrir bíla fyrir en rafbílandi komu. Og þetta er kannski hluta af þessu, þú veist, pólitíska, að fólk gerir rafbílinn pólitískan einhvern veginn, nýtir hann í pólitískum tilgangi, en samt, þú veist, þegar raunverulega pólitíkin er bara samstíga um þetta. Já, ég held nefnilega að við verðum að fókus á það. Það er einhugur að þarna við viljum fara í þess átt. Já. Og að Ísland verið jarðefnaeldsneytislaust land, ég er efast að nokkur geti verið á móti því, það er geggja markmið. Já. Og ég get sé bara strax fyrir mér, sko, bara eða þú veist, við verðum bara svo einstök í heiminum að geta auglýst okkur sem bara grænt land frá A til Ö, þannig að það er frábært að sé búin á samstöðum þetta, en ég held að sé svo bara, sko, hvernig þú alltaf komast þangað sem verður hérna, þetta er kannski pólitískt einhverjum hluta, vegna þess að þetta er ekki auðveldar ákvarðan sem þarf að taka. Nei, mitt. Og bara svo ef við lítum bara í söguna, þetta er ekki fyrstu orkuskiptin sem við erum að horfast í augu við hérna núna, við höfum talað þriðju, mm-hmm. og þá talandi þá er fyrsta þegar við ákvaðum að fara bara í raforkuvæðingu almennt á heimilum og í atvinnulífi, en sko orkuskiptin nr. 2 sem er hitaveituvæðingin var sko risastórt skref og einmitt mikið pólitískt bitbein. Mm-hmm. Þetta var kostningamál á sínum tíma, margir sem töldu þetta vera sko, bara bilun að fara þessa leið að því að þetta krafðist þess bara heilu sveitafélum bara sett á hliðina jafnvel mörg ár að vera að grafa fyrir rörunum og þetta var ekki einu sinni sko já, það voru ekkert margir að nýta jarðhitann á þennan hátt, þannig að við vorum svolítið brautriðendur þarna í bara nýsköpunarmálum, hvað var þar hitaveituvæðingu. En í dag finnst okkur þetta rosalega eðlilegt og getum eiginlega ekki að hugsa okkur lífið án þess að búa við hitaveitunar okkar. Af því það bara svo, sko, orðið svo rótgrói, bara eitir í lögum hlutu okkar DNA að við búum í svona landi sem að er bara með þetta allt saman grænt og vænt, sko. Mm-hmm. Og ég held að við ættum að læra af þessu að hérna, það eru enga líkur á öðru en að við munum hugsa svona eftir þess, þegar við erum búin með þessi orkuskipti. Bara já, auðvitað áttum við að gera þetta. En skrefin þanga geta verið þung, flókin. Og það er það sem að er umræða núna framöndan. Hvernig ætlum við að gera þetta? Og þarna koma svona spurningar inn eins og hvernig verður orkunar aflað og sem er undilt. Já, er ekki það oft sem að lendir svona milli tannan og fólki, það er þessar, þú veist að setja upp nýjan virkjanir og hérna, hvernig á að framlega þetta rafmagn? Jú, ég myndi svona að segja að það væri svona kannski það helsta sem að hérna, fólk vill ræða og kallar þá pólitískt eins og þú segir. Já. Vegna þess að
við þurfum alltaf að horfast auðvitað það að við erum að skipta út einum orkugjafa fyrir annan mm-hmm. og hérna orkuþörfin sem er til staðar með jarðefnaeldsneytinu hún hverfur ekkert, það þarf að uppfylla hana með öðrum hætti mm-hmm. og núna er krafan svo að það verður að vera með grænum hætti þannig að þá þarf við þetta að afla þeirra orku við höfum hérna látið svona greina þetta á okkar vettvangi í samorku við fengum sér sagt það var sér sagt sérfræðingar þá innan okkar aðeldafyrirtækja sem að hérna, reiknuðu út svona cirka hvað þetta myndi þurfa miklu orku og ég vil taka fram að hér eru við bara að setja sko tölu á orkuskipni, ekkit endilega hvort það til nú þegar eða þú veist hversu stóran hluti af þessu þarf að afla með einhvers konar nýjum virkinum eða þannig heldur bara það að ef að uppfylla á Parísarsamkomulagið fyrir árið 2030 mm-hmm. og þetta miðað við þá sko þau markmið sem voru gildi fyrir svona cirka ári síðan þau hafa sko kröfuna hafa aukist síðan þá en okkar rannsókn var gerð á þeim tíma sem að var hvað 30% hérna eða 40% samdráttur og þá þarf sko 300 megavött af svona grænni orku til að uppfylla sko Parísarsamkomulagið í innlendum samgöngum mm-hmm. þá hérna og bara bílar og ef við ætlum að taka út allan bílaflotan innanlands og þá erum við að tala bæði fólksbílaflota og flutningabíla og svona já, þungaflutninga faratæki að þá hérna það 600 megavött og ef við ætlum að fara allaleið ég hætt að nota jarðefnaeldsneyti í faratækjum innanlands og þá erum við ekki að tala innanlandasamgöngur heldur bara flug, bílar og skip sem eru notuð hérna í innanlandsamgöngur og þá erum 1200 megavött og svo það þá alþingis að taka sko afstöðu til hvað þarf að gera til þess að uppfylla þessa þörf. Já, talandi megavött, Kárahnjúkavirkjun er 690 megavött, mm-hmm. þannig að þetta er basically það að vera að bæta við einni Kárahnjúkavirkjun til þess að keyra allan bílaflotan já, á rafmagni. Já, já. Ok, það er athyglisverð. Það er athyglisverð pæling og við verðum náttúrulega sko til þess að vita við þurfum að vita hvert við ætlum að sko hvert markmiðið er til þess að geta farið á stað í eitthvað og þess vegna fórum við á stað í svona rannsókn því við getum eiginlega farið í þessu umræðu aðeins að vita svona sirka hvaða orkumagn við erum að tala og aðeins þannig getum við farið að ræða leiðina til að komast þangað þannig að þetta var svona nauðsynlega upplýsingagjöf held ég út í samfélagið og inn í þessu umræðu sko. Manstu hvaða tölur var meða við, þú veist, fjölda rafbíla, fjölda íbúa? Sko, í raun og veru minni mig að það hefur bara á endanum verið farið þá leið að hérna taka mengunina og umbreyta yfir í að sko, taka losunina okay. og reikna svo niður skurinn út frá því. Já. Af því við vitum heldur ekki sko samsetningu bílaflotans. Nei. Af því að hérna það er spurningum hversu margir sko rafbíla verða, hversu margir vetnisbílar, aðrir svona hreinorkubílar. Mm-hmm. Og þeir þurfa þetta mismikið rafmagn. Mm-hmm. Þannig að það voru tölvert mismunandi margar sviðsmyndir settar fram í rannsóknunni sem að má finna á samorka.is sem við erum með skýslu þar, þar sem hægt er að lesa. Já. Og svo hérna horfa á erindi frá ásfundinum okkar 2020, þar sem að bara útskýrt betur. Já, þá á íslensku skýrslan er bara ensku, þar er þetta að sjá hérna mismunandi sviðsmyndir og fleira mm-hmm. í erindinu. Og ég bara mæli eindrið með því, þetta er mjög áhugavert og hérna og sýni þá líka sko að það er í mörg hotna líta ef það er ekki þetta að setja fram einhver eina sviðsmynd mm. að því við vitum ekki neitt það þarf að velja einhver eina og setja fram einhverja tölur þannig að þetta eru sjálfsög ekki heila tölur sem við erum að setja fram nei, og munu sennilega, ég segi það, munu breytast já. En mikilvægt innlega inn sko. Já, maður spáði stundum í sko þú veist þegar að vera að spáði svona svona mörg ár fram í tíman, kannski 10-15 ár fram í tíman mm-hmm. að sko bara mannfjölda spá hjá Hagstofunni svigrum í henni eru kannski 40.000 manns á 15 ára tímabili sko veist, og þetta maður skilur alveg að þetta setur svona ákveðin viðmörk í allar svona spár varandi fjölda rafbíla sko. Já, já, og mér og þetta eru viðfangsefni okkar fyrirtækið sem eru allan daginn að skipuleggja framtíðina já. Og þurfa að hugsa svona langt fram í tíman já. Og þetta á, ja, þetta á við frávitu og hitavitu og fleira bara hversu mörg hús þarf að hitu upp mm-hmm. Og hérna hversu mikið rafmagn þarf þetta þurfa þess að nýju íbúðir og fleira og það er eins með þá sko við þurfum að byrja að undirbúa núna
ef við ætlum að vera með einhverja nýja virkjun eftir 10-15 ár, það tekur langan tíma að undibúa. Mm-hmm. Þannig að það þarf svolítið að horfa núna, alþingi þarf svolítið að svona fara að taka þessa heildamynd og skoða hver verður þörfin í framtíðinni og svo taka skrefin í að uppfylla þá þörf mm-hmm. og ákveða með hvað hætti það verið gert. Já, varðandi hérna niðurfellingu gjöldum á rafbílum mm-hmm. sem við komum að sinna áðan sem svona, þetta er svona helsti kvatinn sem að ríkisstjórnin er búin að vera vinna að eins og við vitum, þetta rennur út 2030, mm-hmm. nei 2023 segi eða þá við 15.000 selda bíla sem að eins og staðan í dag verður trúlega í lok næsta árs hvað sérðu fyrir þér í framhaldinu? Þú veist að því að nú er lögin bara þau segja bara þetta endar þarna mm-hmm. gengur það þyrfti að, þú veist ef ekki, finnst þér að þurfa framlengi þetta og ef svo er hversu lengi og undir hvað skilur þeim? Sko við hjá samarkoð höfum tala fyrir því að þessi kvata verði áfram til staðar, að verði ekki felldi niður vegna þess að nú heyrum við bara í síauknu mæli það að vera að tala um að þessi viljið til þess að hraða orkuskiptunum enn frekar mm-hmm. og reynslan hefur sýnt í öðrum löndum að þegar kvatarnir eru felldir niður að þá hægist á rafbílavæðingunni og það er engin ástæða til að ætla að eitthvað annað gerist hér á landi. Nei. Þannig að það er það sem við tölum fyrir. Hversu lengi þegar gilda svona er ekki kannski einhver afstæða sem við erum með akkurat núna en við teljum þetta að vera nauðsynlegan hluta af rafbílavæðingu og að hún gerist á tilsettum tíma. Mm-hmm. Nú á sumi talaði sko að hérna þetta hefur verið nauðsynlegt á sínu tíma að koma þess á bæði til þess að keyra rafbílavæðingun á stað og líka bara því að rafbíla voru dýrari mm-hmm. í innkaupum heldur en hérna eldsneytisbílar eða svona sambærilega eldsneytisbílar nú hefur náttúrulega dýrasti hlutin af rafbílum sem er rafhlaðan, nú hefur hún náttúrulega hríðlækkað í verði og bara á síðustu 10 árum er hún búin að lækka tífalt í verði sem sagt, með við kilowattstund og þú veist á sama tíma hafa það orðna 10 sinni betri, það er endast lengur það er bara allt í kringu rafhlöðuna, þú veist að taka minni pláss þannig að þess að tala maður stundum sko að þær hafa orðið 100 sinni betri á 10 árum núna hefur maður svolítið séð að kannski svona 2025 cirka að þá sé rafbílinni komni þangað, þú veist þeir eru á sama verði og eldsneytisbílar í framleiðslu sem þýðir það að þeir ætti að vera á sambærilegu verði hérna á Íslandi er það einhver þröskuldur sem við ættum að meiða við eða ættum við að keyra áfram á niðurfellingu á virðisaukaskatti einmitt til þess að hraða orkuskiptunum? Ég held að það þurfa bara að vera margvíslegi kvatar til staðar. Já. Og hérna og við erum ekki með einhver afstöðu hverju þeir eru bestir eða hverju virka best saman og svo framvegis en við vitum það að það á að hraða þessu mm-hmm. og þá þarf að róa á því öllum árum að það virkilega hraðist mm-hmm. og allir svona kvatar hjálpa til. Já. Einhver sérstætt annað sem að þú myndir sjá fyrir þeirra ríkisstjórnin gæti gert? Þú veist, þetta er svona svolítið bara þetta er svona svolítið einhver sem að höfðar bara til kaupandans ég er nú einhver að lesi að það er bílaleigur eru með ákveðin kvata líka mm-hmm. eru fá hérna sagt, hvort að innkaupa verðið á rafbílum nýtist þeim sem skatt afsláttur eða einhver slíkt, manningalegu hvernig þetta var hjá þeim eitthvað annað sem þetta eftir í hug sem að ríki geti gert? Já, það þarf náttúrulega að veita fjármagni inn í innviðuppbyggingu. Já. Og þar erum við að hérna við erum bílaleigundan til dæmis bara risastór þáttur. Já. Það þarf stórar hleðslustöðar við svona helstu staði og þá kannski sérstaklega leifstöð. Mm-hmm. Þetta er mjög dýrt og þá þarf bæði stjórnvöld og einhver aðeilar að koma inn í þessa uppbyggingu innviðana. Já, mitt. Og það er náttúrulega til orkusjóður svona sem er að styrkja þessi verkefni en upphæðinir eru ennþá tiltölulega lágar og hérna mætti huga því að gera þar hærri mm-hmm. til þess að bara fleiri sjá sér fært að gera þetta. Það er dýrt að skipta orkukerfi í heilu landi þannig að það þarf að vera einhver stuðningur til staðar og ríkið þarf að taka myndarlegan þátt því að það eru þau sem setja markmiðin mm-hmm. þannig að hérna, það þarf að ná þeim. Já. Það þarf líka að huga að bara í raunir orkuþörfinni myndi ég segja og bara gera einhverjar
svona greiningar á, á hver hún er inn í framtíðina þá bæði fyrir bara heimili og atvinnulíf og svo þessi, þessi risastóru umskipti sem við erum að fara inn í umbylt okkar samgöngukerfi mm-hmm. til þess að, að hérna, ná okkar markmiðum og, hérna, og verða 100% græn þannig að það þarf að endurskoða ýmislegt hvað það varðar og, og hérna jafnvel já, jafnvel þá kannski bara endurskoða eins og rammaáætlun eða eitthvað eitthva slíkt vegna þess að það er það tól sem að Alþingi notar núna sem ákveðu hvaða orkulindir standa þjóðundibóða til að nýta og hverju þá ekki og þá eru þær friðað til framtíðar mm-hmm. þetta þarf kannski að fara svolítið saman af því að hérna, þarf að segja orku þörfin og, og hérna, hvernig þetta er allt saman afgreitt vegna þess að, að þó við eigum alveg mjög mikið af orku auðlindum í landinu þá er ekki þar með sagt að, að séu allar jafn hendugar til nýtingar og, og við þurfum við þetta að passa upp á að, að að þetta sé bæði hagkvæmt og, og sem best fyrir náttúruna en það þarf alltaf að vinna mjög vel saman þannig að það þarf svolítið að taka þessa heildamynd og, og hérna og samin þetta betur orkuþörf og, og nýtingu og, og markmið framtíðarnar og, og svo fleira mm-hmm. Myndirðu vilja sjá fleiri svona virkinar möguleika, þú veist ekki endilega fókus á vatnsafls eða þú veist myndur við vilja sjá fleiri Já, bara fleiri, fleiri tegundir á orku Já, vindorku til dæmis Já, við höfum náttúrulega talað fyrir því á samorku sko, að, að vindorka sé þessi sjálfsögða viðbót við þær endurnýjulegu orku auðlindir sem við erum að nýta nú þegar Já. Og hérna bæði getur vindorku verið risið til hlóð rætt mm-hmm. tekur ekki jafnlangan tíma eins og vassapsvirkjanir eða er það jarðvarma og þær eru líka geta uppfyllt þörf til ákveðins tíma í senn mm-hmm. þetta er ekki kannski bindandi fyrir framtíða kynslóður að setja vindorkuver vegna þess að það er hægt að taka það niður og það er bara lágmarks ummerki eftir, eftir vindmyllur Já, jafnvel hægt að færa Það er hægt að færa þær, Já. Þannig að sko líftíminn er hvað 20-25 ár upp í 30, hvað svo leiðis og hérna að þessum líftíma liðnum þá er þetta bara taka ákvörðum hvað þú vilt gera, hvort þú viljir setja upp nýjar sem eru tæknilegri og eftir nýjustu hérna, mm-hmm. að því þróunin eru þarna eins og í öllu öðru og eða ákveða að taka það niður, færa það á betri stað, allt þetta sko. Og virka náttúrulega, vindorka virkar alveg frábælega með vassafli vegna þess að lónin okkar virka sem batterí og meðan og geyma orkuna á meðan vindurum blæs mm-hmm. og svo öfugt. Já, við höfum einmitt heyrt þetta svolítið. Já, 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 og þetta er bara eitthvað sem þarf að skoða eins og er ekkit sko, sko regluverk til vindorku. Nei. Okkur finnst ekki endilega eðlilegt að, að hún fari inn í ramma áttina því þetta er bara í eðli sínu öðruvísi orkukostur heldur en vassafl og jarðvarmi af því að hún bindur ekki ekki svona bindandi til framtíðar sko, hvað var þar rask og fleira sko. Að það mætti vera aðeins svona já, rýmra um vindorkuna já. Og við viljum gert að sjá það til þess að við getum örugglega átt góða græna orku fyrir alltaf þessa góðu hluti sem við viljum gera mm-hmm. Já, þessi, þessi vindorkuverin eru líka kannski framleiða minna svona, þú veist, bara talandi Kárahnjúkavirkjun mm-hmm. 690 megavött Þú fer ekkert nálægt þessu með, með vindorkunum að vera með stóra akra fulla af, mm-hmm. af vindmeljum, sko. Þannig, þannig að þetta er mitt kannski svona minni stöðvar. Þetta er minni stöðvar, sko, og hérna, en telja. Það, Já, það, akkurat. Að telja nefnilega, sko, svo munar inn í kerfið okkar, sko. Já. Og en þetta er eins og annað, þetta þarf að, að velja þessu góðan stað. Það er vindurum blæs misjaflega á, mm-hmm. á, á hérna, mismunandi stöðum. Það er mismunandi dýralíf, það er, það er kannski varpsvæðið eitthvað það sem við viljum ekki sjá vindmylur mm-hmm. og hérna, svo hafa rannsóknir sínt eða kannanir að fólk vill ekki endilega hafa þetta of nálægt byggð mm-hmm. þannig að þetta er meðal annars sem þar þá stjórnvöld þurfa að líta til, hvað eiga það er að vera og hérna, taka ákvörðun, hvernig við viljum gera þetta með vindin Já, fyndum Íslendinga að vil ekki sjá vindmylur en svo Svo eru hérna hollendingar búin að alast upp við þetta í mörgundur ár, sko. Já, já, aðflýði inn til Kastrup á, á hérna í Danmörku, þetta manna þótti alltaf svo spennandi að sjá hann að vindmylirnar. En, en einmitt, sko, þú veist, það er, Evrópa er á fleigi ferði vindurum, sko. Já, já. Það er, sko, af því að, svo hérna fari nú bara inn á það, þetta er náttúrulega bara orðin allt í einu, eða svona á skömmum tíma, raunhafi kostur, orðið bara hagkvæmt vegna þess að tækninu fleikt svo fram, að þetta er orðið raunverulegur hérna, valkostur við jarðefnaeldsneytið. Mm-hmm.
og þess vegna sko er þetta vaksa svona mikið Evrópa því að krafa náttúrulega er orðin þannig að það þurfa allir að draga úr hérna jarðefnaeldsneytinu og notkun okkur fjölgar og svo leis þannig að þetta er að anna bæði viðbótar eftir spurð og þessu að fasa út hérna, jarðefnaeldsneytið en einhver hluta vegna eru við ekki komin að staða ráði sko Nei. Sem er óvenjulegt miðað við önnur lönd og við ættum endilega að skoða þetta til þess að í raun og veru þurfum að við höfum haft sko samkeppnisforskot í grænni orku Íslendingar hinga til. Við erum einstök og heimsmæli kvarða með að við þá sko stóra hlutfall af okkar orkunotkun 85% er græn orka. Það er ekkert annað land í heiminum þar. Ekki einu sinni normenn vegna þess að sko þeir framleiða ja, græn orku við en af því að nýting, sko þeir eru bara 50% í nýtingu á grænni orku. Það eru samgöngurnar sem koma þann inn sem að skemma þetta hlutfall alveg svo í okkur. Þetta er fyrst og fremst á náttúrulega samgöngurnar. Þannig að en þetta er ekkert sjálfgefið, það eru öll lönd og fleigi ferð og það er allir á þessari vegferð að komast á sama stað við og lengra. Þannig að okkar ef við ætlum að viðhalda því að vera í fremstu röð þá þurfum við að vinna að því viðhaldi. Sko. Er það kannski þessi góða vegferð okkar sem við erum á sem að heldur aftur að því að við skoðum vindmylur eitthvað að ráði? Veist, fólki finnst kannski bara, nei við erum bara í fínu að því að við erum með svo mikið af vatnsaflsvirkjunum sko. Það getur vel verið að það spila inn í sko, við erum náttúrulega mjög góðu vön, við erum svolítið, já, akkurat, kannski degur þarna, sko. Við erum hérna bara búin að vera græn svo lengi sko, við erum með núna kannski bara fólk á svipum aldrei við og þau sem yngri eru hérna fyrsta kynslóðin sem að vaxa úr grasi þar sem að hitaveituvæðingin var orðin norm, hún er ekki að klárast fyrir 80 eitthvað sko, já. Þannig að hérna þetta fólk sem að kannast bara ekkit við annan veruleika en að vera með græna orku á sínu heimili. Þetta er náttúrulega, þú veist, bara alls ekki staðan í flest öllum öðrum löndum heimsins. Nei. Og þannig að ég held að það sé skilningurinn öðruvísi, þú veist, á þessum skrefum sem þarf að taka. Og hérna, við erum náttúrulega bara búin að þessu fyrir löngu og þannig að næstu skref verða þá í raun og verið kannski Alltaf erfiðast að taka síðustu prósentin. Alltaf erfiðast að missa síðustu 3 kílóin, skilur. Þá hérna, þarf að taka bara já, svona stærri skref og sem kannski fara að býta og þá er þetta orðið svona meira kannski bitbein, sko. Já. Þið vorum með könnun hérna 2019. Verið til að ræða hana eins og segja okkur frá því? Já. Ára 2019 þá hérna fengum við til liðs við okkur 200 rafbílaeigendur sem að leið okkur að fylgjast með hvernig þeir hlaða bílinn sinn í heilt ár. Fengum alveg ótrúlega góð viðbrögð þegar við sendum út beðni hérna, að fá að gera þetta. Rafbílaeigendur eru til í að sjá að hjálpa til við þróun og hérna, leggja sitt á mörgum til þess að við getum haft þar upplýsingar sem til þarf til þess að geta tekið næstu skref. En tilgangurinn með rannsóknum var einmitt að svolítið að skoða í raun áhrif rafbíla á kerfin í landinu, dreifikerfið og sjá greina möguleg einhverja toppa og fleira. Og við kynntum þessa niðurstöður á þessum fyrrnefnda ásfundi sem ég var að tala sem að bara nafnið orkuskipti, hvað þarf til. Og þar voru bara mjög áhugaverða niðurstöður sem að hérna staðfestu á mörguleiti ýmsar svona hegðuna minnstur rafbílaeigenda sem að við vorum búin að gefa okkur fyrir fram það að flestir eru að hlaða heima hjá sér ekki í hraðhleðstu stöðu með að þú veist, eða það sem fyrsti kostur er alltaf heimilið rosalega margir hlaða bílinn sinn beint eftir vinnu bara þá hverjum degi? Já, ég man nú ekki nákvæmlega hvort það var svoleiðis en það var allavega sýnilegur álagspunktur og eins sko hérna svona fyrir í kringum hádegi helgar og hérna, þetta er svolítið bara svipa trendin svo við sjáum almennt í kerfinu að fólk eru að koma sér á fætur og hérna, setja allt í gang fyrir brönsinn og eitthvað svona. Og þá voru til dæmis líka tvinnbílar inn í þessu sem að sýndu að hérna, ótrúlega marga ferðir eru þó farnar á rafmagninu, þó að hérna, hreinorkubílarnir séu nú alltaf langbestir. Þannig að þetta var nú bara eins og aðra rannsóknar sem við staðið fyrir hérna áttu að vera bara svona innlegin í umræðinu og hjálpa okkar fyrirtækjum að undibúa það sem koma skal vegna þess að við erum auðvitað að tala það að álagið og umferðin dreifikerfið mun margfaldast, já, bara tvöfaldast jafnvel sko og þau fyrir náttúrulega fyrirtækin að undibúa sig og leysa málin vegna þess að
við viljum með þetta öll að bara allir geti bara hlaðið þegar þið þurfa og hérna lífið haldi áfram sem vana gang sko og þú fáið því dramagn þegar þú þarft. Já. En það gerist náttúrulega ekki sjálfisir. Nei. Við verðum að hafa þessa upplýsingar sko og við höfum gert fleiri svona rannsóknum. Við gerðum líka rannsóknum sko hvort að rafbílavæðing væri yfir höfuð hagkvæm fyrir þjóðabúið. Mm-hmm. Og okkar niðurstöðu sýndu það að til lengri tíma þá er hún vissulega hagkvæm. Mm-hmm. Og þá bæði sko fyrir ríkið og sjálfsögðu fyrir heimilin, þau spara fullt af peningum og svo náttúrulega þessi risastóri ávinningur í loftslagsmálunum. Já, já. Nefndir aðeins þarna helmings eða 50% álag á hérna, dreifikerfið. Nú gott að halda þetta til haga fyrir hlustendur að hérna, hér eru að tala dreifikerfið, ekki flutningskerfið, sem flutningskerfið sem að fer allt land, sem að þjónustar að miklu leiti til sko, stóriðina. En þessi hluti rafmagn sem að heimilin taka þetta er þetta tala 50% aukningu á þeirri orku. Já, á því sem verður flutt þau kerfi. Já. Og þau eru náttúrulega komin til ára sinna mörg hver. Já. Upprunlega hönnun gerir ekki ráð fyrir þessu álagi. Nei. Þannig að þetta er eitthvað sem þarf að horfa til. Hvað þarf endur nýja og þú veist, það þarf náttúrulega að styrkja þetta, það ætti nú að líka í augum uppi. Mm-hmm. Og það þarf mismikla styrkingu, það kannski getur verið ein gataði botlang einhverstaðar með hérna fullt af rafbílum og það verði meira vandamál en einhverstaðar annar staðar. Mm-hmm. Þetta eru þetta náttúrulega alls konar típur á húsum, fjölbýlishús eða einbýlishús eða og allt þar á milli sko. Þannig að þetta er alveg gríðalega stórt viðfangsefni að skoða þessi mál. Af því að þetta á að gerast náttúrulega á tölvert miklu hraða. Við erum að tala að hvað við ætlum að vera með 100.000 rafbíla fyrir árið 2030. Mm-hmm. Það er mjög stöðnaka til. Og jafnvel sum eru að stefna fyrir, sko. Einmitt. Þannig að þú veist, þetta er svona, það er í svo mörg hotna líta. Mm-hmm. Og hérna, það er ekki allir sem að kannski gera sér grein fyrir því. Hvað þetta er hérna, í rauninu mikið svona tæknibreyting og hvað innviðirnir okkar eru ekki sko fyrir 50 árum hannaðir með hérna framtíðin í huga sko svona langt fram í tíman og með svona miklar kerfisbreytingar í huga. Mm-hmm. Þannig að þetta er stóra verkefnið hjá okkar fólki. Já. Og það er á vettvangi samorku svona verið að skoða þessi mál afsakið mjög vel. Þannig að við fylgjumst erum alveg með puttan á púlsinu þannig sko. Mm-hmm. Er eitthvað útlit fyrir að endurtaka þessu könnun á næstunni til þess að sjá kannski hvort eitthvað hefur breyst, hvernig fólk er að nú er algengar í dag að fólk sé að kaupa sér bíla með stærri rafhlöðum heldur hann að 2019 þannig að maður sér alveg fyrir sér að forsendur eru aðeins að breytast þannig að það er svona velt í þessu fyrir mér sko hvort að það sé eitthvað bígerð að endurtaka þessa könnun. Sko það var farið á stað með hana með það í huga að eiga þess kost að geta endurtekið þetta. Já. Við fengum kaupunan tilbaka. Við vorum með smávægilegan allavega kvata til þess að hérna, fá þá tilbaka frá þessum sem tóku þátt. Við erum ekki búin að festa hvena það verið gert en það er vissulega á svona dagskráni að reyna að gera það af því eins og þú segir. Þetta er hérna hröðtækni þróun í þessu sem að hérna, breytir algjörlega mögulega hvernig bílarnir eru svo hlaðnir og hversu langur tími er á milli og hérna þannig að við þurfum að hafa nýjast upplýsingar. Mm-hmm. En það breytir því ekki að þetta, svona, þessi fyrsta gefur alltaf ákveðna hugmynd, við getum lagt af stað en svo þarf að viðhalda þekkingunni bara eins og í öllum öðrum geirum og að það þarf að viðhalda þekkingunni og uppfærana til þess að maður sé með réttu stefnuna hverju sinni sko. Já. Já, við erum að athygli sem stað með þetta núna, þetta er svona að taka yfir og það verður gaman að fylgjast með þessu næsta áratugin og maður sjálfur búin að vera í þessu í 10 ár og búin að sjá og heyra margt. Þannig að, eins og ég segi, næsti áratugur verður spennandi. Einhver lokaorð? Nei, bara takk fyrir að bjóða mér. Þetta er eitthvað sem er alltaf gaman að spjalla orkumálin í stóra samhenginu. Þannig að, vildi bara þakka kærlega fyrir að hafa samband. Já, það er gaman að fá ykkur öll hérna sem við erum að ræða við. Þetta er, við teljum þetta að vera svona svolítið þarfa umræðu. Algjörlega. Þannig að það er ekki oft sem að heyrist í, eins og ég segir, raforku framleiðendum, raforku dreifingar aðilum og þú veist, þeim aðilum sem er hrærast í þessum bransa á hverjum degi og eru með áætlanirnar. Það er ekki oft sem að það heyrist í þeim á sama stað, þannig að þess vegna vildum við nú koma þessu fólki saman á smá ættamót
og hérna bara bera saman bækur og það er mjög skemmtilegt það, þeir þætti sem við erum búin að taka upp, það er mjög skemmtilegt að heyra að það eru nánast allir á, hvað maður að segja, sama plani, sko. Já, já, þetta er bara vegferð sem við erum lögð á staði, sko, og, hérna, og bara gott að sjá að það er fólk er að hugsa fyrir þessu, sko, þú veist, við erum að hérna, vinna því að þetta verði bara allt tippt upp og, þú veist, engin þurfur að hugsa þessu tvisar um, sko, hvort hann geti hlaðið heima hjá sér eða hvort hann komist á milli staða, sko. Þetta mun leysast, en af því að það eru sérfræðingar á baku tjöldin sem er að vinna að því að það gerist og það er bara ótrúlega spennandi að vera partur af þeirri vegferð, sko. Já. Glæsilegt. Lovísa Arnardóttir, upplýsingafulltrúi hjá Samorku. Takk kærlega fyrir komuna. Takk fyrir mig.